pandai ang mangecek pangka cadiak nak. Tapi dek awak dimintak ka amak ndak buliah, di abaknyo asuang. Ah, bamaliang lah bareh amak ko, bamasuak ka dalam saku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kembali kito di Saluak Kreasi, channel yang bausaho mancubo mandokumentasikan adat dan budaya sarato manjadi media pandidikan untuak generasi mudo tantang budaya Minangkabau ke depannyo. Insyaallah manjadi solusi dari keterbatasan awak dalam beradat. Kini lah datang hadir basamo kito yang lah biaso juo dikenal. Ha. Apak, kalau urang ado yang inyo apak, ado yang bawa mamak, tapi yang paling terkenal ko Mak Katik. Mak Katik. Jadi kepada Mak Katik, selamat datang, Mak. Ah, iyolah. Alhamdulillah. Iko mancari amak ko lain lo mode ko, Mak. Iyo. Sulik-sulik, apo, mudah-mudah sulik lo cari amak ko. Iyo. Wakatu nan sulik dicarinyo, kesempatan nan sulik lo gitu kan. Iyo. Alhamdulillah, basabab kini di Saluak Kreasi, Mak. Mak, sabalun lanjut, Mak. Sabananyo kalau sia Mak Katik, sabagian besar urang lah tahu. Tapi tantu ndak elok rasonyo, Mak, kalau ambo pun ndak batanyo ka Mamak tentang sia Mamak sabananyo. Ah, kiko kah? Iyo. Dalam artian, Mak, Amak asli di ma dan gadang di ma, Mak? Dan kemudian, baa kondisi sampai Amak, kemudian bahkan ambo danga pernah Amak sampai maaja ka Amerika. Ah, sia Amak sabananyo? Tolong Mak jalian, Mak. Ah, Amak ko lahia tahun 49, tapeknyo bulan Agus, di Jorong Kubu Karambia, Nagari Batipuah Baruah. Diagiah namo Musra Dahrizal. Musra Dahrizal. Ya. Awak simpangan sangenek, kenapa ado gala Mak Katik? Kutiko lubuak bapancang padang barajo di rumah urang, ya, awak diundang jadi urang sumando, dijapuik, dilapehlah dek mamak jo gala Katik Rajo Mangkuto. Iyo, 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 iyo. Ah, kebetulan sekian puluah tahun di televisi Padang, televisi Sumbar, iyo, iyo, ado mambuek lapau Mak Katik di situ. Oh. Ah, setiap minggu siaran langsung on air. Iyo. Akhirnyo lakeklah gala Mak Katik tu sampai kini. Padahal ko kalau langkoknyo Mak Katik Mangkuto, Rajo Mangkuto, ya, Katik Rajo Mangkuto. Ah, lanjut, Mak. Ya, itu mulai sekolah dek lahia tahun 49, mulai sekolah tu tahun 1957. Tapi iyo, dek urang gaek sadang susah. Awak lahia di lingkungan petani. Iyo, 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 Mak, iyo, Mak. Akhirnyo sekolah tu ndak sampai tanggal tahun 63 lah baranti sekolah. Ah, 57 masuak, Pak? Iyo. 63 lah sudah, Lah sudah, saya. Inggo, kalau bahaso Piamannyo, inggo kalaih anamnyo. Ah, ndak tamaik sekolah. Tapi sajak tahun 59, ya, itulah mulai baraja randai. Baraja randai pun, awalnyo mamaliang bareh amak. Pai barandai ko. Pai barandai. Urang mambawa bareh, urang lah rami-rami nan kawan samo gadang jo awak. Mambawa bareh, mambawa sipaku baru, kalau ndak pisau, nan ado, ya, caming ketek ciek, mambawa kapeh. Ya. Jadi dek awak dimintak ka amak ndak buliah, di abaknyo asuang. Ah, bamaliang lah bareh amak ko, bamasuak ka dalam saku. Untuak pai barandai tadi. Pai jolong baraja tu harus mambawa bareh. Iyo, ado sasuatu dibawa ka, ya, saraik dibawa ka. Ka saraik. Basalinlah bareh ko di rumah nenek. Nenek ko mandeh tirih di induak amak. Iya, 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 iya. Ah, tuang maliang bareh, bareh sia maliang. Bareh amak nyo di bawah nyo ambiak tadi, panga dek ang. Awak ko raja silek ndak buliah dek amak. Eh, awang ko cucu den. Yo nan ambiak bareh amak ang tu lai den langkok-i, apo-apo nan sadojo. Apo kasaraiknyo tadi? Aden malangkok-i, hanyo langkok lah den nenek tirih. Ndak jadi, nan bareh tadi tu, tu ndak jadi doh. Ndak. Hanyo langkok nenek tirih bareh. Pailah baraja silek, dibok tantara. Wakatu tu tahun 59 tu tantara pusek lah masuak ka Batipuah, C1 namonyo, ado mambuek bok di Sumanak tu. Ya. Dibok ko lah tantara piket. Dek guru awak nyo umbuak-umbuak tantara piket ko. Ya. Kami kawani lah Pak siko ah. Ya. Kami baraja-raja randai, batalempuang sagalo macam. Baa bantuaknyo randai tu? Latiahlah preman. Ya. Ndak baa kecek tantara tu, ndak apa-apa. Latihan siko. Lanjut, ya kan? Lanjut, malah kalau tantara ko ndak ado, kami latihan silek. Oh, kalau nyo ado, kami barandai, badendang. Tunggu dulu, Mak. Itu di bagolak tibo itu di. Iyo, bagolak. Oh. Tahun 59 nagari sarangek, Mak. Iyo, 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 iyo. Jadi kalau tantara tu ka rumah, ka kantua, ka posnya, tu kami basilek tu. Tapi kalau tibo nampak sajo dari jauah, tadanga sajo langkahnyo, dendang masuak sakali. Hop, hetanyo masuak lai ko. Iyo. Iyo, iyo. Tu tadi, Mak. Jadi, berdasarkan itulah, randai nan pertamo, duo angkatan kami tu. Nan saangkatan jo Amak 63 urang. Sabalunnyo angkatan senior Amak, minggu sabalunnyo itu 74 urang. 137 kami duo angkatan. Ya, ya, ya. Di angkatan nan tuo ko, senior ko, caritonyo Malin Daulah. Di angkatan kami nan 63 ko, caritonyo Intan Korong, John Tungga Mangek Jabang. Dan itu, insya Allah, sampai kini Amak hafal secara baik, untuk samalam main bisa Amak main tu. Oh, jadi dari tahun 59 sampai kini? Alah 2024 abih, wah. Ya. Masih hafal Amak lagu-lagunyo tu. Jadi paratian bana lo mah, Dembo. Berarti tadi keinginan Amak, dek keinginan gadang tadi ke, sakolah bagi cemak sampai kelas 6 nyo. Iya. Gitu kan. Iya. Tapi keinginan untuk maju lai je tadi ko. Lah. Di saat itu, bapiliahlah jalan baraja budaya, kan. Alun terfokus lah tu. Alun itu. Awak 63 baranti. Ya. Tahun 59 lah mulai baraja. Oh, 59 lah mulai ko, cuman 63 ko lah baranti sekolah ko. Baranti sekolah. Oh, sambil sekolah berarti? Iya, di sikolah terfokusnya. Ado salah seorang urang tuo, ayah dek nenek awak, bagala Datuak Pangulu Rajo. Yo. Ndak bisa ambo lai dek kau, gaek. Baa ko ndak bisa? Patang lah maliang itiak lo. Saranu lah maliang ayam lo. Iyo untuak ka dimakan. Iyo, batua, bukan untuak anu ko yo. Iyo. Tapi ndak mungkin pareman ko ambo inian ko. Payah lah ang ka ujuang. Manga ambo ka ujuang, ah? Jo urang gaek ang, jo ayah apak ang tu, jo santiang mah. Manga jinyo pandai ang mangecek pangka cadiak nak. Ko kuncinyo. Pandai ang mangecek pangka cadiak nak. Oh, santiang gaek ambo tu. Wuih. Lai takana dek ang surau musajik Lubuak Bawah. Lai. Surau nagari tu. Ya. Surau nan tuo, nan balok bagonjong tu. Lai. 20 urang, urang bacarito adaik di ateh surau tu. Datuak Ambasa malawan sorang. Ayah apak ang tu. Ndak talawan urang. Ayo kak masiak randang kacang mah tuak. Nah, tau kalaman. Nyo pagantian lo di urang basilek 20 urang, ndak jadiah nyo tu dah. Tu gaek awak tu, ayah apak tu. Kuncinyo nan tadi tu. Iyo. Pandai mangecek. Pangka cadiak. Barajalah jo gaek ko. Ya. Awalnyo mambaco tahun 63 tu jo buku-buku pidato abak ko, alua panyambahan ko. Ya. Setelah awak adu jo gaek, ndak, kalau itu tu pandai mambaco ang tu jo nak. Jadi baa ndak gaek, ang bukak sabarih-sabarih, ang tanyo ka den. Ha. Oh, ndak sekedar apal lai ko doh. Ndak. Isinyo lai. Iyo. Ah, tu, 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 mantap. Babuka lah sabarih-sabarih. Ah, tu. Sakato mangko batuah, salisiah kasuik nagari. Ah, konyo. Baa nan sakato mangko batuah ko. Kalau awak balimo sajo sapakaik, sakato awak, a sajo nan kito karajoan di nagari ko, tu awak batuah mah. Betul, betul. Kalau sakato awak sanagari, pangulu di nagari, nagari batuah mah. Betul, betul. Ah, makonyo sakato mangko batuah. Salisiah kusuik nagari. Cubolah batangka so kalian gak sorang di nagari ko. Iyo. Ah, so kalian kakok dak ka elok doh, urang manyungek lah lapau. Oh, tu kecek ya. Iyo. Di surahnyo lah ya. Iyo, di surahnyo. Jadi, giko, Tuak, sabalun lanjut, ku kalau lah masuak ka situ ko urang lah anu ko. Nyo ado yang agak anu cek batanyo ka Matuak sabalun jauah ka situ ke. Ya. Tadi kan ado cek, Matuak sakola se sampai kalai anam kecek urang Piaman. Iya. Cuman ambo sampai lo tadi, Matuak, dari berita nan ambo tarimo, carito nan ambo tarimo, kalai nan anam yo, kalai nan anam yo. Iyo. Anan diaja, ndak kalai anam doh. Ndak. Ah, bahkan nan kaba sampai ka S2, S3. S3. Iya. Ah, itu sampai lo ka lua nagari. Iya. Apa kok bisa Mak Katik sampai ka situ? Ah, sababnyo Mak Katik ka situ. Nyo bitu lo mah. Sabananyo nan punyo alang-alang ko naiak sorang kan payah ya. Batua, batua. Nyo kan banjuang. Banjuangan. Banjuangan sangin. Jadi pado satu kali datanglah urang dari Amerika, namonyo Christine Fauka, manghadap Edi Utama. Wah. Jauah lo ko yo, kateh lo main ko. Ah. Edi Utama lah bakehnyo barundiang taruih. Sampai nyo bacarito persoalan kesenian silek randai ko jo Edi Utama, malah Christine Fauka tu disertasinyo randai tu. Lah salasainyo baliak, baru duduak jo amak. Ah, carito lah nyo. Apakah silat itu untuk pembunuh, Mak Katik? Indak. Sasek siang lo kalau silek mambunuah. Tapi kapandaian silek bisa mambunuah urang, yo. Itulah pasti tu. Yolah pasti. Tapi kalau gunonyo untuk mambunuah? Indak. Ah, lanjut, lanjut, Mak. Apa carito lai? Apa ko indak? Karano silat tu asa katonyo salat. Sad lam ta. Ya. Salat. Bapindah barisat ko ka bawah, manjadi silat. Nan ciek di ateh surau, nan ciek di alaman. Manyalamaikkan awak kaduo-duonyo. Nan ciek di ateh ka bawah surau, yo. Iyo. Nan ciek di bawah surau, di laman lai. Iyo, di bawah. Di laman surau. Ah, tu. Ah. Oh, lah, tamanuang-manuang. Ah, akhirnyo, kenapa ya orang Kumango mengatakan kalau begitu tagak orang mati, kalau itu tagak orang patah? Kecek urang Sungai Patai, kalau baitu tagak urang kanai, kalau itu kanai. Ndak ado nan elok doh. Ah, itu. Kalau silek itu sadonyo Minangkabau ko rancak. Baa ko rancak? Ndak ado salah satu guru silek dari nan anam silek mamak pelajari, pasti salat ka manam-manamnyo. Batua. Berarti ka rancak ka? Ndak ka mungkin urang salat malawan urang salat, kalau pikiran salat ko dipahami, salatul minal jannah ko dipahami, ndak ka mungkin nyo cakak doh. Ndak ka mungkin mambunuah urang. Ndak paralu nyo bacakak. Iya. Ndak ka paralu sampai situ doh. Ndak. Nan dibunuah tu nama. Iyo, silek tu mambunuah, tapi paham jahek urang tu nan dibunuah. Mak sampai ka inyo ko, inyo tantu mancaliak silek tadi tu seibarat fisik. Yo, mode bela diri lain lah. Iya. Bela diri yang taekwondo, judo, yang hanyo untuk bertahan fisik. Iya. Bahkan mungkin nyo akan takajuik katiko mancaliak urang baraja silek, hanyo manari-nari ndak manantu sajo. Iya. Ndak ado karihnyo doh. Ndak nampak karihnyo. Hanyo mangalambai-lambai sajo. Iya. Tahu-tahunyo, Mak jalehkan bahwa nan dibunuah tu sipaik jahek urang. Ado makna di baliak tu. Ado makna di baliak itu. Ah, tu tadi, Mak, apa, cik-cik jano kau? Ah. Tu masuak ka carito randai. Nah, randai, randai satali ajo silek tu. Langkah randai tu pasti barasal dari langkah silek. Mantan carito pangajaran adaik, pangajaran agamo, nan ndak bisa diaja mamak lansuang ka kamanakan, ajo randai ko lah diantaan. Bakaba namonyo. Bakaba namonyo. Eh, piak, yongku, randai anu main bisuak, pai nonton jo mak tuo kau lah. Ah, jo itulah babarapo hal, sampainyo ajaran-ajaran ka kamanakan, baiak laki-laki, baiak padusi, tarutamo untuak padusi. Ndak bisa disampaikan sacaro lansuang. Sabanta, Mak. Awak cubo stop sabanta, dunsanak, karano kebetulan azan. Kito tunggu sabanta. Kito lanjutkan carito jo Mak Katik. Yang tadi taputuih bahwa beliau basobok jo seseorang dari Amerika, dan kemudian urang ko nio batanyo tentang budaya, salah satunyo silek. Jo randai. Jo randai. Jadi, tadi kecek Mak Katik, nyo lah pailah ka Luhak-Luhak ko. Iya. Jo Honda nan dirental tadi ko. Iya. Lah tahu nyo, dan nyo batanyo ka Mak Katik. Ternyata babedalah silek dengan bela diri yang pernah nyo caliak. Nan pernah nyo baraja batanyo di Luak Nan Tigo. Ha, iyo, iyo, iyo. Taruih, baa kok bisa Mak Katik akhirnyo jo inyo kah Mak Katik ka Amerika atau baa caritonyo? Kalau ka Amerika tu, nyo lah nyo agiah sen sabananyo. Lah nyo agiah sen, apakah Mak Katik bersedia datang ke Hawaii University? Kalau di saat undangan tu tibo, aden masih sehat, den pai. Kok begitu? Sia nan bisa manyamin angok den bisuak den iduik? Batua. Wow. Ya, oke. Nyo simpan situ. Ya. Baliaklah nyo ka Amerika, malalui di Utama tadi, setelah bapamit sagalo macam. Ndak lamo doh, tahun 2000, tahun 99, tibo kabanyo ka si Edi Utama. Sia nan ka bisa malatiah randai pai ka Amerika, Mak Katik? Kecek Edi Utama. Ya. Diformatlah kami ka Amerika tu. Dek Edi Utama. Bahwa babawa asisten ciek untuak ka basaluang, jo untuak ka mambantu badendang randai. Nah, itu awalnyo. Tibo kami 2.30. Sudah tu lah dinanti jo karangan bunga sagalo macam, nampak di baliak kaco tu. Wah, urang lah sibuk nanti awak lah ado namo. Ya. Hasan Nawi, Musra Darizal. Ya. Urang nanti awak san. Caliak urang lah pakai karangan bunga. Bantuak sia lo tibo. Tu. Pas, alah siap mental ang san. Lah, kami dorong gerobak, oh, tas tu lah, Ya. Naiaklah kami ka oto terbuka. Oh, tagak sampai ka kampus. Ya, ya. Tibo di kampus, ko kamar, ko WC, kamar mandi sagalo macam, salantai tu ndak bara jauah doh, ko dapua, nyo perkenalkan seluruhnya. Ya, ya. Sudah tu, nyo ilang, bapain talu. Nah, iko sekitar jam 7 nyo baliak liak. Nyo baliaknyo jam 7, sabalun jam 7 ko, babunyilah paruik ko. Iya, iya. Rrr. Ko di ateh pesawat, oh. Lah, ndak anu yo doh. Iya. Tu, tu. Lai nampak dek aia angek tadi, San. Ado aia bapatiak, kan? Iya, iya. Mancurek ka ateh aia angek kaluanyo. Lai, randam mi tu agak duo lah. Makan mi lah kami. Sudah makan mi lah, marokok, kalua. Ndak buliah rokok lah. Iya, iya. Kayak no. Biasa. Sudah tu, ndak tibo Kristin. Ko jadwal bisuak pagi jam 9 mulai. Oi, lakek lansuang pasangan nampaknyo ko, cowok. Sudah tu, batanyolah ka Kristin ko. Dalam tananang bana datang, paham tibo ka baranti tu, iyo bana masuak. Tananang awak baalah aka, tibo pangana sakali. Punyo wakatu ndak kau 15 minik di siko untuak den kini? Ya. Lai. Dibueklah gerakan. Nyo buek bahasa Inggrisnyo. Ya. Ko punch, ko elbow, ko step back. Bahap dapeklah kato-kato 36. Bahasa Inggris, 36 gerakan. Step, malangkah, step back, step right, step left, Ya, ya, ya. Kiri kanan. Ya. Itulah nan diapa samalam tu sampai pukua 4. Bisuak awak masuak kelas pagi. Berarti ado ciek ka ditanyo ko. Ya. Mak Katik ka situ lai dengan modal pandai bahasa Inggris? Kalau sekolah tu, tapi kelas rakyat, kelas 6. Oh, agak manggalak tu. Manggalaknyo di ateh pesawat tu lah kanai kami jo si Hasan tu. 2 jam pertamo urang maelo garobak aia. Ya. Di ateh pesawat, pesawat batingkek bantuaknyo, badong. Ah, di siko lalu garobak, nampak kopi, teh, wine, sagalo macam. Ya. Ko buliah minum kareh siko, Mas Sat. Ha. Tu? Ya, di awak urang kampuang namonyo, kan. Ah, mamintak salah kopi. Ya. Nyo agiah kopi jo gulo ko, nan gulo ko masuak ka koria. Awak kopi amak kan ndak jo bagulo. Iya, iya. Ko untuak sirup di rumah pangana ko. Ko nyo lah jatah awak kan. Tu. Pek kopi. Diagiahnyo roti, cek. 2 jam kamudian, tibo lo nyo mirik garobak. Ah, ndak tantu awak mancaliakkannyo, do you like chicken rice? Ah, golah nan do you like chicken rice ko, ah. Lu tantu lah ko, awak ndak ngarati tu, ah. Lai tantu diang baso tu paburu ko, San. Ndak lo jaleh di den, Bang. Awang lai SMKI dulu sekolah. Ndak lo jaleh di den. Ndak lo jaleh. Iyo, anak kecil San, I don't know, I don't know. Padahal nan diagiahnyo ayam goreng ko jo nasi. Iyo. Urang di sabalah amak, Amerika tu, awak caliak bantuak face-nyo, nyo pakai kutang sa ka ateh pesawat, yo. Amerika. "I like chicken rice." Nan keceknyo. Sudah nyo mintak chicken rice ko, nyo bukak. Ya. Kironyo ayamnyo nasi. "Yes, yes, yes. I like." Ah, ko lah bahasa Inggris. Yang "I don't know" tadi ko jadi, "I like chicken rice." Ah, itulah bahasa Inggris pertamo. Sehingga nan maanta amak ka situ, ya, nan tamaik kalai anam, ya, yang pertamo silek, ya, nan kaduo randai, silek jo randai, ya. Dan sudah tu yang pertamo tahu chicken rice. Chicken rice. Iko yo agak beda. Jadi, Mak, ado nan kamuan, Mak. Jadi giko, Mak. Di Saluak ko, Mak, ah. Kami kan bausaho baraja lo namonyo ko, mandokumentasikan. Mungkin kok dicaritoan antahlah ka panjangnyo, Mak. Sabananyo ko. Iya. Tapi giko, Mak. Amak sebagai budayawan dikenal urang itu. Sebagai urang adat, Mak, dikenal urang juo. Bahkan kian kamari, Mak, pai basurah kaji ko itu, kito tibonyo. Iya. Ado nan paralu kami tanyo, Mak. Apo nan dapek Amak agiah nasihat untuak kami ko, Mak, sebagai anak mudo untuak mamparjuangkan iko, Mak? Baa manuruik Mak, apo nan sampai? Di Amak nan tapaham ciek untuak samantaro kini, nan tapaham tu namo tu nyo. Saluak. Iyo, Mak. Baa Saluak, Mak? Iyo. Nan Saluak ko kan Marang Lamo. Batua. Kreasi. Nan Saluak ko baa? Takabek dinyo andaknyo salilik lingkaran kaniang. Iyo. Jadi, saluruh nan mampu awak mangabek tu kabek, kocong iko dulu salasaian. Iyo, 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 Mak, iyo, Mak. Nan manalah masuak ka dalam kaduik awak, iyo, nan lah masuak ka dalam karanjang awak, iko salamaikan dulu. Iyo. Diansua-ansua lah ko untuang banyak isi karanjang. Ah, batua, batua, batua. Ah, upaya untuak itu tu ndak ado nan lain, ndak ado nan bukan. Amak paliang cenderung di Minangkabau ko. Iyo. Ado mahasiswa amak ciek urang Bosnia. Iyo. Selagi urang Minang balajar adat, patatah patitih, selagi urang Minang balajar silat, cendekiawan Minangkabau tidak akan pernah pupus di muka bumi Indonesia. Oh, insya Allah. Oh, masya Allah. Ya. Takana carito urang gaek tadi. Iya. Pandai yang mangecek, pangka cadiak. Oh, iyo, ka situ nyo kunci, Mak, ya. Iya. Kalau urang lah pandai mangecek, pasti kosakatanyo banyak. Iya, betul. Kalau kosakatanyo banyak, nyo ndak ka tasindorong bana dalam mangecek nan rami lai. Jadi, manuruik Amak, patatah patitih itu, baraja barundiang itu, jo alakah barundiang itu, iyo sangaik paralu. Oh. Baraja silek itu, iyo sangaik paralu. Walaupun langkah. Bab itu, ndak usah nyo kawan kan manjago kaki kanai aiak. Iyo, betul. Urang ndak bacakak ini, Lin. Iyo, iyo. Mambawa onda se awak, kalau pandai awak basilek, raso ka talonsong awak rem. Iyo, batua. Awak tahu jo awak ka kanai tu, itu ah. Bako tangin se awak, raso ka kanai di urang awak tambah sadayuang. Iyo. Jadi, iko paralu dipahami secara baik tentang kebudayaan masa lalu tu awak aliah jabarannyo jo kata kreasi tadi. Iyo, iyo, iyo. Nan Saluak ko lah pondasinyo ko, ah. Ya. Kreasinyo kambangan. Jadi kambangkan, tapi tetap dalam pakam nan lah ado tertera di, terpatri di masyarakat banyak tu. Umpamonyo persoalan adaik, nan adaik tu baa. Jadi, di Amak kuncinyo ciek sadulunyo. Baraja adaik tu samo jo bareh. Ya. Bareh kalau ndak ado ka tanak patang bacari ndak? Iya, betul. Ado amak takah itu lo ndak dapek mangecek adaik sakali tigo hari cari. Iya, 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 betul. Jadi, bisa disimpulkan bak kecek amak tadi kah? Ya. Paciklah saluaknyo, kambangan di kreasinyo. Iya. Jan, yang kaduo, iyo jan bak kecek amak tadi kah? Yang bareh tadi, jan bosan untuk mancari. Jan bosan untuk mancari. Nak makan awak deh. Ah, iyo. Jadi, ciek lai bocoran untuk dunsanak sadonyo ko, untuk terakhir penutup, terima kasih untuk nasihat amak tadi yo. Tapi perlu disampaikan, insyaallah ke depan dunsanak ado satu segmen kito jo Mak Katik dan beberapa nanti tokoh-tokoh kito, yaitu yang akan mancubo mansurahkan kaji-kaji adat atau pepatah peti adat, tentu ndak lo banyak-banyak deh, yang ringan-ringan se, jan suan-suan kan. Karena kita berharap iko bisa menjadi perjuangan ke depan yang mungkin ndak ka jadi hari ko. 10 tahun, 20 tahun, mungkin 100 tahun ke depan baru bisa nampak bakeh. Ah, jadi di situlah yang akan kami buek nanti, insyaallah, kegiatannyo. Dan kini kepada Mak Katik, terima kasih, Mak, atas wakatunyo, Mak. Samo-samo, terima kasih. Karano, yo, maaf, tagaduah, Mak, namo, ke. Insyaallah ke depan ado program-program lain kito buek juo. Kapado pemirsa, jan lupo dukung kami di Saluak Kreasi, karano dukungan sanak-sanak itulah yang mambuek kami bisa bajuang terus di jalur ko. Dan ciek lai, terima kasih kepada yang lah menonton, tolong dibagi. Dan kepada kita semua, berdoa kita akan kejayaan di tiok-tiok generasi ke depannyo. Semoga bermanfaat. Akhir kalam, kami dari Saluak Kreasi mundur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.